Türkiye Yazarlar Birliği Şeref Başkanı, Genel Merkez Yöneticileri, Şube Başkanları, değerli şiir ve edebiyat severler, Başkonsolosluğumuzun değerli ateşe yardımcısı, Sayın Müftümüz, değerli ilimizde bulunan yöneticiler, hanımefendiler, beyefendiler, Türkiye Yazarlar Birliği adına hepinizi saygıyla selamlıyorum, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Türkiye Yazarlar Birliği olarak 13.sünü yaptığımız Türkçe'nin uluslararası şiir şöleni münasebetiyle burada bulunuyoruz. 13.sü yapılıyor. Bundan önce 12 tane yapılmıştı. 92 yılında Şeref Başkanımız Sayın Mehmet Doğan'ın bir rüyasıydı. O rüya gerçekleşmiş oldu. İnşallah çok uzun yıllar bu rüya bugün burada olduğu gibi dünyanın her yerinden soydaşlarımızı, dindaşlarımızı bir araya getiren önemli bir faaliyet olarak yoluna devam eder. Kırcaali'deyiz. Tabii 1393 yılında askerleriyle birlikte buraya gelip bu şehre adını veren Gazi Kırcaali'yi de burada rahmetle anmak gerekiyor. Biz Edirne'den Mostar'a kervanıyla geçtiğimiz yılın 1 Mayıs'ında, yani bundan tam 18,5 ay önce buraya yine gelmiştik. Bugün kabrinin yapıldığını görmek bize bir kere daha memnun etti. Çünkü bu topraklara, bu şehre adını veren, aynı zamanda bu şehirde oturanların da bu emanete sahip çıktığını gösteren önemli bir şeydi. Bu vesileyle hem müftümüzü hem burada emeği olan TİKA'mızı da kutluyoruz. Ve Gazi Kırcaali'yi, askerlerini yeniden rahmetle, minnetle anıyoruz. Ve onun kabir taşında yazan bir duayı tekrar hem bir dua hükmünde hem hatırlamak adına ifade etmek istiyorum. Medfundur bu toprakta Kırcaali. Bina eyledi o güzel şehri Kırcaali. Duası şudur kullarından ya ilahi, değmesin eline mundar eli. Tekrar rahmetle ve minnetle anıyoruz. Dün Habibe Hasan Hanım bir şiir okumuştu. Rodop dağlarında bizi aslında gezdirmişti. Dün ruhen belki oradaydık ama bugün bedenen bu topraklardayız. Bu topraklar bize yabancı topraklar değil. Her geldiğimizde, yani bizim topraklarımızda hissediyoruz kendimizi. Gönül coğrafyamızın sınırlarının sadece bizim maddi sınırlarımızdan ibaret olmadığını da Balkanlara her geldikçe yeniden müşahede ediyoruz. Bedenleri burada olsa da kalpleri, ruhları Türkiye'ye atan insanları görmek bizi her seferinde memnun ediyor. Biz de bedenen burada olmasak da dünyanın bütün coğrafyalarında yaşayan soydaşlarımızla, dindaşlarımızla yine aynı ruhu bedenlerle, ruhlarla birlikte yaşıyoruz. Geçtiğimiz yıllarda Kosova'da kabri bulunan Meşhed-i Hüdevandigar Sultan Murat'ın, biliyorsunuz, iç organları Kosova'da bir türbede bulunuyor. Yakın zamanda Bursa'ya gittiğimde, Sultan Murat'ın türbesine gittiğimde aslında bizim Balkanlarla ilişkimizi Sultan Murat'ın kaderi anlatıyor. Yani bir tarafta bedenimiz, bir tarafta ruhumuz. O kader de işte Balkanlarla bizim kaderimizin aslında çok benzediği bir şey. Bizim ruhumuz, bedenimiz burada. Sizin bedeniniz olmasa da ruhunuz bizde olduğunu görüyoruz. Dün Gümülcine'deydik. Türkiye'nin resmi bir maçı vardı. Bizden daha çok kalpleri Türkiye'yle atan kardeşlerimizin olmasını görmek bizi gerçekten çok sevindirdi. Şimdi tabi bu topraklara gelirken dönmek çok zor oluyor. Bizim için de, burada kalanlar için de çok zor oluyor. Ben hep bir şair olmak isterdim. Şiir yazmak isterdim ama bu Allah vergisi bir şey, bende yok. Ama şiirin bazı duyguları, insanın duygularını çok iyi anlattığını biliyorum. Bu duyguyu da anlatan Yahya Kemal'in bir şiirle, şiiriyle sözlerimi bitiriyorum. Kalbimde bir hayali kalıp, kaybolan şehir, ayrılmanın bıraktığı hicran derindedir. Çok sürse ayrılık,
oradan geçse çok sene, biz sende olmasak bile sen bizdesin gene. Evet, hepinize saygı ve hürmetler sunuyorum. Sağ olun. Alkışlarla huzurlarınıza davet ediyorum. Türkiye'den şair İhsan Deniz. Buyurun. Değerli dostlar, şair arkadaşlarım, Kırcaaleli hemşehrilerim, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Baba ocağımda, bu topraklarda, ata yadigarı topraklarda bulunmaktan büyük bir bahtiyarlık hissediyorum. Biz aile olarak 1951 yılında Mestanlı'dan Türkiye, Bursa İnegöl'e göç etmiş bir aileyiz. Amcam Şunlu'da medresetin nüvap mezunuydu. Amcam, babam da bilahare aynı okuldan mezunuydu. Kader bizi burada buluşturdu. Okuyacağım şiir Bursa'dan Mevlid Nazım'ı Süleyman Çelebi Hazretlerinin metfun bulunduğu kabirden gelen bir şiir. Üzerimde başka şiir olmadığı için sabah da bu şiiri okumuştum. Artık kusura bakmasın tekrar dinlemek zorunda kalanlar. Yana yana yan yana. Süleyman Çelebi'nin merdivenlerinde servilerde melekler konaklar, inanırım. Biri de sensin, mutlaka sensin, inanırım. Dinlenirim her akşam merdivenlerinde. Sanki kanatsız kuş olmuş seni beklerim. İnanırım Süleyman Çelebi anlar halimden. Efendiden yeni bir lisan murad ederim. Bir gün ineceksin yanıma inanırım. Bir gün yeni bir lisanla selver altında kalacağız baş başa. Yatacağız toprağa inanırım yan yana. Yan yana, yana yana. Teşekkür ederim. Çok duyguluyum. Üç gündür şiirin sihirli diliyle Edirne'ye girdik. Edirne'den Gümülcine'ye vardık. İskeçe'de dolaştık ve Kırcaali'ye ulaştık. Dolayısıyla ben misafirlikten çıktım sayılır. Şimdiye kadar misafirdim. Türkiye Yazarlar Birliği Derneği aracılığıyla teşekkür ediyorum buradan. Canı gönülde Rodoklardan gurur duydum, onur duydum. O yüzden onlara söz vermek istiyorum. Ama zaten az sonra, birkaç saat sonra yine yeniden beni bırakacaklarını söylediler ve dönecekler. O yüzden onlara hoş geldiniz ve hoşça kalın diye bir veda mısralarıyla sözlerimi bitirmek istiyorum. Hayalimin sardığı denizleri seviyorum. Dalgaları da. Gemilerin vardığı limanları seviyorum. Martıları da. Ayrılmak dolu, kavuşmak dolu istasyonları seviyorum. Peronları da. Dizi dizi vagonlarla trenleri seviyorum. Rayları da. Gecesiyle gündüzüyle gökyüzünü seviyorum. Güneşi de. Bir uçtan bir uca Türk dünyasını seviyorum. Barışı da. Şair Amila Neslanoviç. Alkışlarla burada. İyi akşamlar herkese. İlk önce bu güzel programı yaptığınız için, bizi davet ettiğiniz için, mutlu ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Dün gece biz Yunanistan'a gittik. Orada heyecanlı hissediyordum. Bu gece huzurlu hissediyorum. Evimde gibi. Çok teşekkürler. Güzel hayat ne demek? Bir soru sordu kendime. Hayattan ne istiyorum? Garip ve zor bir soru. Biraz kahve,
bazen sütlü, hayaller, bir sanatçının ruhu veya bir tövbelerin hayatı, çok kitap ve bazen dondurma, biraz kahve, bazen sütlü, bunu dedim değil mi? Koşulsuz sevmek ve sevilmek, çocuklara yardım etmek, hayatın zorluklarına direnmek, uzaklara yolculuğa çıkmak için, denizin şafağında buluşmak için. Bugün cuma, gelecek cuma Edirne'de olmak istiyorum. Sonra İstanbul'da ve orada kalmak. İstanbul'u seveceğim, gerçekten tarifsiz. İstanbul'a giden her zaman ona geri döner. Evet, hayattan bunu istiyorum. Teşekkürler. Şair Mustafa Uçurum'u alkışlarla davet ediyorum. Şiir okumak çok değerli. Zaten o anlamda buradayız. Ben Tokat'tan geliyorum. Herkes başka memleketlerden geldi. Ama böylesi bir mekanda okumak daha bir anlamlıymış. Onu şimdi canlı canlı yaşıyoruz. Buna vesile olan herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Çok değerliymiş. Ben de Bana Benzeyen Uçurum adlı şiirimi paylaşayım sizlerle. Bana benzeyen uçurum. Havaların soğumasını beklemeye gerek yok. Ayva sarı, nar kırmızı, geçen geçti bir fasıl. Acele çekilmiş bir vesikalı kadar yabancı yüzüm. Bundandır tanımıyor beni ev hali bile. Ahali diyecektim de çok kalabalık duruyor bu söz. Arabesk dinleyen birine kalabalıklar acı verir. Çoğalacağız ama ümmet olmak bir başka bahara kalacak gibi. İçinde çiçek geçen bir şarkıya başladım. Araladım kapıları mevsimi duyayım diye. Baba olmak zor, anne olmak daha da. Ev olmak zor, duvarlar hep iki kat. Hiçbir olumlu çizgi yok defterde. Çizgiler sürekli eğiliyor içimde. Bekleme salonları çok kalabalık. Kimse gitmek istemiyor kendinden öteye. Dalda beklemiyor meyve, gözde yaş. Ha geçti ha geçecek bir uçurum, tıpkı bana benzeyen. Bütün kanunları öğrendim. Fiziğinde bir kanunu var dünyayı dengeleyen. Rivayetler biraz ruhunu okşuyor insanın. Kanunlar biraz yürüyüşünü değiştiriyor. Umarım kör bir talih gelip de çıkmaz yoluma. Biraz vaktim olsa, biriktirdiğim sabahlardan ev yapacağım kendime. Teşekkür ederim. Sırada şair Resmiye Mümin Bulgaristan'da. Alkışlarla kendisini davet ediyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Ben Türk'üm. Bulgar deme bana. Ben Türk'üm. Türklüğümün bedelini kat kat ödedim. Bulgaristan Türk olmanın ne demek olduğunu bilir misin sen? Bilmezsin, bilemezsin. Bilseydin Allah'tan korkup susardın. Susardın ve bir dakika hiç konuşmazdın. Bilseydin Türkan bebeğin kanı dolardı içine. Şehitlerin gölgesi düşürdü peşine. Bir hain kurşun vururdu kalbinden. Adını elinden aldıkları gün. Söğütlü çayı hırçın hırçın akardı. Kaptan yakardı gemileri hiç düşünmeden. Belenek kampı inim inim inlerdi. Hüsniye'nin çığlıkları uyutmazdı ölmeden. Türkçenin sesi gelirdi uzaklardan. Rüyalarında hep ezan okunurdu. Türküler yankılanırdı yaban diyarlardan. Burada kendine bile yabancı olurdun. Hakiki kabakçıyı alkışlarla huzurunuza davet ediyorum. Şiirimin adı Gibiyim. Ateş gibi yandığım anda içim üşüyor. Temmuz'un ortasında kar yağmış yaz gibiyim. Ben köçek oynuyorum,
dilden hüzzam düşüyor. Bir türlü düzen tutmaz, akortsuz saz gibiyim. Az bulunca hırsızım, çok bulunca arsızım. Kendi gönül evimde yurtsuzum, diyarsızım. Kararı verdiğim an en büyük kararsızım. İki cami arası bir beynamaz gibiyim. Şeker gibi adamdım, diyabete dokundu. Lezzet için tuz oldum, tansiyonlu yakındı. Böreklik un da oldum, şişman tavır takındı. Sağlığı tehdit eden o üç beyaz gibiyim. Kolum kırık olsa da kalır yenim içinde. Dışım hep baharsa da hazan tenim içinde. Yüzüm gülüyorsa da hüzün benim içimde. Kıpkırmızı görünen kurtlu kiraz gibiyim. Beni daim şımarttı alıştığım iltimas. Mucizeler beklemek bende yüksek ihtisas. Ne dur bildi ne durak bendeki bu ihtiras. Aşığı usandıran maşuktan az gibiyim. Şu hayat perdesinde küçük büyük rol aldım. Karga kılavuz oldu, ben ardında yol aldım. Hayal denen libası, ben üç beden bol aldım. Hayalde çoğum ama gerçekte az gibiyim. Ya emekli ya mezun, ya da terhis edilen, şucu bucu denerek bendim tahsis edilen. Altın tepside rüşvet için servis edilen, anan alıştı kaza denilen kaz gibiyim. Teşekkürler. Mustafa Can, alkışlarla huzurunuza davet ediyorum. Dün müydü o zaman? Sokakların birinde yıkık binanın çatısı yok gibiydi. Altında üşümüş küçücük bir kedi, karnı aç, tokluğu unutmuş gibiydi. Karlıydı hava, kış mevsimi sıcağı yutmuş gibiydi. Gece karanlığı örtmüş etrafı, gündüzden kalan parlak ışıkları korkutmuş gibiydi. Adımlar duyulmazsa duyulmaz olmuş, insanlar kendi dışındakileri unutmuş gibiydi. Ara sokaklarda bir kadın ve çocuk sesi babanın yokluğunu açıklar gibiydi. Kahkahaların çıtı çıkmadığına şahit olan ıssızlıkta neşeyi üzüntü yutmuş gibiydi. Söz kesik, saz susmuş. Sahnenin perdesi kapalı olduğuna göre ozanın diyeceği yok gibiydi. Savruldum, sarsıldım. Ruhuma eziyet eden neydi diye sorduğumda cevaplar kurşun yağmurundan kaçar gibiydi. Sevda türküsüne kapılıp aşkın kollarına atmak istediğimde kendimi, o güzel çoktan yorgunluğa teslim olmuş gibiydi. Geliver bahar dedim cıvıl cıvıl olasın. Lakin öyle yavaş değil, çabuk olsun hızın. Önce mavi gökle beraber yeryüzü şenlenecek bilesin. Sonra nazlı yar çıkacak yola bana doğru. Acele edişim sebepsiz mi sanırsın? Lakin yoktu görünürde ne bir iz, ne bir belirti. Beklemek oldu işim, gücüm. Başım eğik, gönül üzgün. Kendi kendine söylenen deli gibi biriyim.
düzeltiyorum. Kendi kendine söylenen deli gibi biriydim. Teşekkür ediyorum. İstanbul Şubemizin Başkanı, şair, güzel adam, Mahmut Bıyıklı'yı alkışlarla huzurunuza davet ediyorum. Okuyacağım şiir de Rumeli türküleri dinlerken gözyaşlarını tutamayan bir ağabeyimize yazılmış. İkindi yürüyüşleri. Şerif abi ikindi inginliğini alıp yanına uzanıyor her gün Sultanahmet caddelerine. Sağında bazen yorgun bir karaca olan, bazen burası neresi diye soran bir Yunus. Sadece bu kadar değil, ara sıra çoğalmaktalar. Üçler olmadığı zaman yediler, kırklar. Kimselerin görmediği kadar kalabalıklar. Divan yolunda sözü beslerken divanlar, toplanıyor dilsizler haberini kulaksız duyanlar. Sohbetin neşesine turist kalan Ayasofya, kıymeti bilinmeyen tarih, kıvranan kültür, ezan sesini bastıran restoran çalgıcıları, eski güzel günlerini ah eden bir güzel İstanbul. Geçen gün bir arkadaşım söyledi, Alman çeşmesine varınca Şerif abi, kuma kuşunu söylermiş bağıra bağıra. Yine de duymazmış meşgul insanlar, cep telefonlarından kaldırıp başlarını eşlik etmezlermiş diğer yakan türkülere. Türkümüz yoksa neyimiz var, neyiniz var? Şerif abi yaz kış demez yürür Bağvalide. Elinde Türkistan Türklerinin gülleri. Hele yağmur yağmaya görsün bir de, Harput'a kadar uzanıyor yaşlı gözleri. Bir gün ben de geleyim, yürüyelim Şerif abi. Ağından getirdiğin ağıtlardan yurt aç gönlüme. Sen anlat ben dinleyeyim ağlayan dağlar gibi. Sen anlat ki yazık olmasın yarsız geçen ömrüme. Şükran, teşekkürler. Bir şeyler paylaşırken paylaşmak güzeldir cümlesini kullanıyorum sürekli, öyle paylaşıyorum. Ağlamak da güzeldir be. Gerçekten. Hoş geldin. Düşündüğün gibi değil, gibi değil. Bu kapı hepimizin, yoksulluğun çok güzel, hanemize hoş geldin. Yerle gök arası her şey, düşle gerçek arası. Küsen tavşanla işimiz yok, sen dağımızı kaydeyle. Bak böcekler toprağı harmanlıyor el birlik. El ele tutuşup seninle tabiata açılalım mı? Geçip giden bayramdı, çocuk yanını açtın mı çocuklara? Sınırdaki komşuya, çadırdaki kardeşine uzanıp baktın mı? Düştüğün yer burası değil, iyi düşün tekrara düşmeden. Her şehrin içinde vardır bir şehir, ikisinden de geçtin mi? Ben bu yürüyüşle hangi ücralarda konaklarım bilinmez. Sen bahçenin güllerinden geçsen de bülbülleri alıp aşk eyle. Ömrümüzün nehirler gibi akıp gittiğine bakma öyle. Dört yanımız da çevrilmiş, dünyaya bu denli yaslanma. Eğrisi doğrusu fark etmez, sen direncini sıkı tut. Bindiğin atın yelesi ateştendir, rüzgarını serin tut. Taşı yont, zırhını kuşan, baltanı ateşle. Küffarı görünce eğilme sakın, rüzgarını serin tut. Boğçanı aç, kumaşını ser, ununu pazar eyle. Kervan giderse gitsin, sen şiirini tamamlayıp gel eyle. Teşekkür ederim. Değerli başkanı, şair Kamuran Tuna, huzurlarınıza alkışlarla davet ediyorum. Günün anlamına binaen bir şiir terennüm etmeyi düşünüyorum izninizle. Umarım heyecanımı bağışlarsınız. Türklük ve birlik. Gönlümüze kattık sonsuz hazları. Neşeyle çalalım artık sazları.
sazları semadan koparıp tüm yıldızları ışıklar misali yanmaya geldik. İnançla bezedik kalplerimizi, yedi düvel gelse yıkamaz bizi. Ebedi silinmez Türklüğün izi, tarihlere selam durmaya geldik. Dünyaya mesajdır bu sevgi seli, inanç dolu sesimiz sarmış her yeri. Bu sevgiye kalkan hayasız eli, Türklüğün gücüyle kırmaya geldik. Devasız dertlerin tek ilacına, selam başımızın zafer tacına, bütün ana kardeş yaslı bacıma, bin yudum mutluluk sunmaya geldik. Türk dünyasıyız biz, hepimiz kardeşiz. Atadan dededen bunu bilmişiz. Asırlar önce bu sırra ermişiz. Şimdi de vuslata ermeye geldik. Teşekkür ediyorum. Burada, buralı bir şair, Nefize Habib. Alkışlarla kendisini buraya davet ediyorum. Şair Ramiz Aymetov, Tataristanlı şairimizi alkışlarla huzurlarınıza davet ediyorum. Bizim, bizim yazmış bizim kaderimiz. Kara tünde, kara orman işlerinde, kara yılan bulup ısıldıyma bizden yazmış. Şürelinin parmağıday bürelenin, yarığına elle kısıldıma bizden yazmış. Kara dolkın, yara dolkın bulup, sikremi mehrur kıyalarga bizden yazmış. Yalgız küke, sansız küke balası day, tuamı ol şidyat uyalarda bizden yazmış. Bizden yazmış Hıday kulunda, ürülgen ol jitmiş tılımga. Kara bir gecede, karanlı bir orman içinde, kara yılan olup tıslıyor mu bizim kaderimiz? Şürelinin parmakları gibi, ağaç gövdesinin yarığına sıkıştı mı bizim kaderimiz? Kara dalga, yaralı bir dalga olup çırpınıyor mu mağrur kıyalara bizim kaderimiz? Yalnız guguk kuşu, babasız bir kuş yavrusu gibi duyuyor mu yaban yuvalarda bizim kaderimiz? Bizim kaderimiz Hudanın elinde, örülmüş karışıp bin kör dövme. Anlat almıyorum. Biliyorsun o şeyi. Anlata almayayım. İşitirsiz miyken tavuşumla, şiirimden yılı her yılı, o yıllarda tamlan göz yaşıma, kağılır iken bilmeyim kim kulu. Yolukmadan bulsan bu gazapka, bilmez idim min bu jırlarının, şunun kader güzel ikenligin, yırtığı bulsa dağlarının. Yakınlaşa baran bu gay ana, bir jir var ol bilen dünyada, küngüldeki varlık lersemeden, aşıp salıp bula diyanda, ol jir kayda, tıyanın tının, eytip kine bire alayımın. Bizim için Türkiye her zaman ak toprak ve hak toprak olup kalacaktır. Bugünkü şehir şöleni onun bir göstermesidir. Türkçe öğretmeniyim. Buralıyım. Rodoplu. 89-90 göçlerinden sonra bize kalan bir Rodoplu'nun duygularını dile getirmek istiyorum. Top göçmeni. Kaçış mıydı buralardan gitmen? Kurtuluş muydu? Bilmem.
Bildiğim buraları öksüz, buraları hasta, buraları yasta sensiz. Gördüğüm yolları yolcusuz, belleri ıssız, köyleri sessiz. Yakmış yürekleri gurbet acısı, gurbet acısı, göç sancısı. Oğul göçmen, torun gurbetçi, dedeler bekçi, nineler bekçi, yol bekçisi, ev bekçisi, sıla bekçisi, asırlık çınar gibi. Gurbet, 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 dudaklar gülümsemeye hasret. Hey gider olup göçmeni, götüren nedir seni? Neler bıraktın buralarda, baktın mı dönüp de geri? Yıkılan evinin taşları, annelerin gözyaşları, babaların telaşları buralarda, sen yoksun Rolop göçmeni. Sallandığın tahta beşik, sapı kırık ağaç kaşık, ayağını çarptığın eşik buralarda, sen yoksun Rolop göçmeni. Yavukluğundan kesilen saçlar, ezbere bildiğin yamaçlar, budadığın ağaçlar buralarda, sen yoksun Rolop göçmeni. Akman öküzün kırık boynuzu, seni götüren yolların tuzu, yediğin aşın, seni götüren yolların tozu, yediğin aşın tuzu buralarda, sen yoksun Rolop göçmeni. Dedenin püsküllü fesi, abası, poturu, keçesi, ninenin örekesi buralarda, sen yoksun Rolop göçmeni. Yarım kalan hayallerin, kap bağlamış yaraların, bitmeyen rüyaların buralarda, sen yoksun Rolop göçmeni. Buralarını ne kolay terk ettin, kurda kuşa mekan ettin, gidişi kurtuluş zannettin, işin kolayını mı seçtin, umut yolcusu Rolop göçmeni. Şeyi alkışlarla huzurlarınıza davet ediyorum. Gönül coğrafyamızda yüreğinde hüzün büyüten anneleri ve siz değerli dostları saygıyla selamlıyorum. Eğmiş başını dağlar, mert cezir sancılar, acılar emziriyor uykularıma. Çarmıha gelinmiş rüyalarla kavusum oluyor geceler. Kuduran bir deniz dalgası dövüyor duvarını yüreğimin. Kanımı emiyor vampir geceler ve kanatıyor düşlerimi. Ateş yağınca gönül coğrafyama, kar düşer uykularıma. Avuçlarımda bir serçe yavrusu anne diye ağlaşır ve kavusu olur gecelerimin. İlk tan vaktinde kanar karanfiller, tomurcuğa yeni durmuş rengarenk gülleri, tarumar olmuş bahçelerimin. Derin bir gece sessizliğinde boy atıyor ayrı kutların ve el atıyor toprağın yüreğine. Zordur bu coğrafyada anne, zordur bu coğrafyada anne olmak. Her gün en içli ağıtlar dolanır yüreklerine. Zulmün ateşini yakan Nemrutlar, zulmün ateşini yakan Nemrutlar peşine düşmüş İbrahimlerin. Yeni acılara gebe, ürkekleşen gün doğumu, eyvah, eyvah, eğmiş başını dalgar, hepsi utanç içindeler. Teşekkürler. Şair Arif Albayrak. Bir rüzgardı, kavuşturdu sevdamızı. Yine bir rüzgar ayırdı. Gözlerinde gülüşün, yüreğinde heyecan. Beni sevmediğin yalan, yalan. Hüzünlü hatıralarla yaşamakta, yaşamakta son şarkımız bize kalan. Titriyor hüznünle, hasretinle yüreğim, düşündükçe seni her an.
hüzünlü hatıralarla yaşamakta, yaşamakta son şarkımız bize kalan. Fırtınalı gönlüm gibi fırtınalı sahillerde, o korkunç gürültüye sakın kanma. Kapkanalık gecelerin ışıksızlığında, senin sesini unutabileceğimi sanma. Sahile vuran her dalga, hatırlatıyorsa sana sevdamızdan bir damla. Aşkımız varsın sürüklensin rüzgarlarda acımasızca. Yapayalnızsın diye kanma. Kapkaranlık gecelerin ışıksızlığında seni, sesini unutabileceğimi sanma. Bir hazan, bir hüzün anlatır durur ela gözlerinde derin sevdayı. Rüzgarın yaprakla son sevişmesi, denizin kumlarla ilk aşkı gibi. Dalgalar hasretle kıyıya vurur, yaşatır gönlümde sana sevdayı. Rüzgarın yaprakla son sevişmesi, denizin kumlarla ilk aşkı gibi.